बोल रहे हैं आप लोग ऐसा। अरे तो आप लोग एक साथ पार्टी किया ना होटल में, तो बोलिए, अरे अलग नहीं, आपने कहा ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। Agartala flyover o kaisa mormantik gothona patimung patiwi thangkha. Cholonto bike ni kwlaiwi Eli Debbarma mungwi bwrwi khoroksani langma chokha hinwi tabuk koktwmao kasai phaikha. Saimamani mote Eli Debbarma AD Nogorni kaisa besorkari hotel ni nogo kiphil tongma jorao no a patimung patio hinwi koktwmarogo kasai phaikha. A patimung patimani pore Eli Debbarmano sakham nok IGM o twlangkha khe doctor rok bini langma chokha hinwi sakhlai rwkha. Tei saimankha thwinai Eli Debbarmani nok Supari Bagan hinwi koktwmarogo kasai phaikha. Saimamani mote Ajit Debbarma mungwi chwla khoroksa bai bike kasai phaimani jorao no a patimung patikha hinwi ulo police rok Ajit Debbarmano police ni hipajoto tonikha hinwi koktwmarogo kasai phaikha. Tei saimankha Ajit Debbarmani nok hwnkha khe Borno Malipur hinwi. Hinkhe nugwi mankha norok o mangpili video ni screen o.